Malɛ, malɛ, malɛ. Ala an tëëkɛ mi tɔt mi ciɛ get really, really annoying. La an a wee kuac a guic ci cɛn a dee observe kiɛ cɛn a dee liŋ that much. Ko tin ku kɔn ro̱dan yar kɛ kɛ ŋuan kɛn kɔn wɛri. What get me annoying ɛ duŋ dhol a tɔt mɛ. Dhol i̱ ci Kuoth ci cɔl kä phone. Mëë ca kä ma kä jɛwä. Cɛ wee nɛnɛ. Cɛ wee ciɛ mari palɛ kɛ kui̱da, palɛ kɛ kui̱da. Palɛ kɛ kui̱da. Ɛ kɛn bɛr bä kɛn ɛ tämɛ palɛ kɛ kui̱da. Okay, my question kä yɛn nɛy tin kucɛ lɛ bullying. I̱ yɔ kuacä jɛ dhol a raan ci bi wee dɔŋ nɛnɛ i̱ I know him. I don't know. I barely even know this young man. Ɛŋu ku yɛn a guic ɔ mi te na kɛ common sense la ja guic kɛ. Dhol mi thil mac. Wun mi thil mac. Macdɛ ni puundɛ, macdɛ ni Kuoth Nhial. Ɛŋu guic yɛn ɛmɔ dee a la̱r yɛ cäŋ yɛ dan yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nuääri? Ɛŋu dee a la̱r yɛ mɔ? Yɛn dee yɛ jiök cäŋ yɛ dan i̱ bia luak ɛ nɛy kɛ ko̱r i̱ bia. Dee yɛn ɛ wä luäk. Tëëkɛ mac mi ca yuɔr ɛ cäŋ yɛ dan. Macdɛ ni ni Kuoth Nhial. Mi cɛ tëk today ɛn dhol ɛmɔ macdɛ ni Kuoth. Kä mac nɛɛni tëë kɔn. Tëë tëk kä jiöwä. Macdɛ ni Kuoth Nhial. Cäŋ ni mi ci yiey tha̱a̱ŋ nath cikɛ jiɛn today. Ɛ jiɛn Kuoth ɛmɛ kɛn kɛ cäŋ yɛ dan. Mëë dan ɛ cɛ wä kä live video dɔ̱ŋ cɛ tekɛ ram mi nɛɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ram mɔ ni cɛ mual kɛ yiath piny that day. Laarɛ jɛ ɣöö gat ɛ tɔ̱ni kä ca näk Kuoth Nhial käpkɛ. Ɛ bɛr cikɛ näk. Ala yɛn wuni Nuääri cua rɔ̱dun i̱ yar baŋ. Cua rɔ̱dun i̱ bullying baŋ. Bullying ɛ mi la buɔ̱m ran la ja thuk. Bullying ɛ mi la gɔɔy ran la ja yɛrɛ. You guys don't know. Bullying take, oh my God. Bullying is a lot of consequence. Kä Western world ɛn guamɛ. Bi ciekdu bi bullying, bi gatdu bi bullying, bi dämuɔr bi bullying. Bullying la na isolate ji̱ nath. La ram mi gɔaa mi dee yɛ lätdi kä la rɔɔda woc ji̱ dun. How could you guy? Cɛ rɛ mi kɔn canɛ Kuoth ba in tämɛ canɛ luäk canɛ jɛ dee thiec kä Kuoth. A cäŋ tëëkɛ mɛ cäŋ ëëdan kä ti gaat man diaal ti kɛn kut ɛ dhol ɛn dhol ëë tɔt ëëdan. Ɛ ti na kut ɛ nɛy diaal. Ŋut ɛ dee jɛ lar ɛ luakä nɛy kɛ pal. Ɛn tämɛ jɛn ci Facebook ni kɔn diaal thiäŋ. Ji̱ ram mi ci Kuoth dee thiec kɛ ɣöö wi̱i̱ ko̱o̱r. Dhin kui̱ci Kuoth. Kui̱ci Kuoth kɛ ɣöö ko̱o̱r mi tɛɛri jɛ kä ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛn Kuoth bi luäkɔ. Bi gua̱n tɛɛri bi juuc. It doesn't matter ti mec di ki ti ŋut i̱. Buɔ̱mdu kɛnɛ buɔ̱m Kuɔth jäl kɛ kɛɛl. Kɛ min ku believe.